Vatikanu konfirma katak Papa Francisco mate tanba asidente vaskulár serebrál. Tuir sertidaun óbitu ne'ebé fó sai husi Vatikanu, Papa Francisco hakotu iis tanba asidente vaskulár serebrál, hetan koma no kolapsu kardiosirkulatóriu irreversavel. Papa Francisco hanesan Papa dahuluk husi Amérika Latina no figura transformadora ida iha Igreja Katólika moderna. Sofre pneumonia dupla iha inísiu tinan ne'e. Pontífise nia mate sai hanesan xoke ida, tanba iha domingu ne'e sei mosu iha Prasa São Pedro, hodi kumprimenta sarani sira iha espasu públiku ho karreta espesiál pontífise nian. Seidauk iha data fiksu kona-ba funerál, mezmu Vatikanu hatete katak sei akontese entre loron 25 no 27 fulan ne'e. Enkuantu grupu kardeál hasoru malu iha loron 22 ohin, hodi deside kona-ba data funerál pontífise nian iha momentu ne'ebá. Husi Timor-Leste, Dom Virgílio Cardeal do Carmo da Silva SDB mós sei hola parte iha konklave hodi hili Papa foun.